Alhamdulillah, dan Darul Syifa adalah salah satu tempat untuk perubatan Islam yang diiktiraf dan terkenal, bahkan mempunyai beberapa cawangan. Jadi ruqyah, Jambi Islam ruqyah. Kalau satu lagi melihat anak bulan. Lain, melihat anak bulan adalah bunyinya hampir sama ro, hamzah, ya, ta. Ini lain. Kalau ini ruqyah, tulisan ruminya mungkin berbeza-beza. Yang penting bacaannya hamzah, ruqyah. Karena dari kata ro'a ya ro, melihat. Melihat apa? Melihat anak bulan. Ruqyah. Tapi kalau yang Jambi ini mengobati secara doa-doa yang dari Al-Quran dan Sunnah adalah ruqyah. Karena dia mengatakan roqyaqi, yaitu membacakan sesuatu untuk mengobati dengan membaca doa-doa ataupun lafaz-lafaz zikir dari Quran atau Sunnah. Ini ruqyah. Mungkin saya tak pasti dalam kamus Dewan sama ada K ruqyah atau apa, saya tak cek lagi. Yang penting bisa dari segi tulisan Arab. Jadi berkaitan dengan Jambi Islam ini atau ruqyah, di Malaysia ada satu lajnah yang dipanggil sebagai lajnah pengawal seliaan, lajnah pengawal seliaan pengobatan Islam atau LAJ PPI. Dan ada satu lagi Majlis Perubatan Tradisional dan Komplementari atau PTNK di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM. Jadi ada kawan saya bisyarah di Fakulti Syariah Udang, salah seorang penasihat BPTK, yaitu bahagian perubatan tradisional dan komplementari. Maknanya diakui dan memang ada. Kerana dalam Islam secara hukumnya, boleh tak kita berobat dengan cara jampi Islam atau dengan cara pengalaman dan petua? Pengalaman dan petua. Boleh atau tidak secara Islam? Hukum fiknya adalah harus. Maknanya segala sesuatu asalnya itu harus, dan dari salah satu yang berhukum harus ini atau mubah itu harus dibolehkan adalah pengobatan secara alternatif atau Islam. Yang terpenting adalah tidak mengandungi apa-apa yang bercanggah dengan ajaran Islam, sama ada di Quran ataupun Sunnah. Kalau yang misalnya menggunakan sihir, menggunakan mantra-mantra yang tak jelas, menggunakan bahan-bahan yang diharamkan, itu sudah jelas. Tetapi kalau masih lagi dia menggunakan lafaz-lafaz daripada Al-Quran ataupun daripada zikir-zikir yang diambil dari hadis, ataupun misalnya dengan tata cara dan pengalaman petua daripada misalnya dengan cara urut dan mungkin disapukan dengan air dengan bahan-bahan misalnya daun-daunan ataupun yang lain-lain yang dibenarkan, itu tak ada masalah. Hukumnya adalah wah ataupun harus. Yang tak dibenarkan adalah yang memenuhi unsur-unsur yang bercanggah Islam ataupun yang menggunakan bahan-bahan yang diharamkan kerana najis dan sebagainya, ataupun yang berunsur menggunakan bantuan jin. Itu yang tidak boleh. Tapi kalau tuan-tuan perasan, kalau orang yang sakit dan misalnya ke Darul Syifa ataupun di tempat-tempat yang mengobati secara Islam ini, dia tidak ada yang misalnya tak jelas apa yang dibaca, tak jelas. Itu tidak ada. Semuanya dalam Quran. Sama ada ayat-ayat tertentu, Al-Fatihah dan sebagainya. Kerana amalan dalam Islam, kita yakin Al-Quran itu adalah syifa, kan? Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un, syifa. Dan kami turunkan Al-Quran itu sebagai ubat. Ubat apa? Ubat untuk semuanya.
Jadi Nabi Muhammad SAW, kata Ibnu Qayyim dalam kitab Zadul Ma'ad, tak silap, ada menyebut ada 3 jenis cara Nabi berubat. Yang pertama, menggunakan obat apa istilahnya, qalbiyah, obat qalbiyah atau obat qalbiyah. Yang kedua, pengobatan secara ilahiyah. Yang pertama bukan qalbiyah. Yang pertama pengobatan tabi'iyah, obat yang natural, tabi'i. Misalnya dengan herba-herba ataupun yang digunakan oleh doktor-doktor obat yang biasa itu. Jadi dawa tabi'i, pengobatan atau obat yang natural, yang biasa, yang tabi'i. Yang kedua, dawaun ilahi. Ini yang kedua, dawa ilahi, pengobatan secara ilahi, maksudnya dari kalam ilahi, Al-Quran dan As-Sunnah. Yang ketiga adalah campuran di antara kalam, di antara obat atau dawa tabi'i dengan dawa ilahi. Jadi digabungkan. Dia mengambil obat yang biasa daripada dokter, daripada tabib-tabib yang menggunakan herba-herba, diambil dan ditambah dengan dawa ilahi, obat yang menggunakan kalam ilahi, yaitu ruqyah itu tadi, doa-doa jambi-jambi Islam, menggunakan ayat-ayat Al-Quran ataupun zikir-zikir yang diajarkan oleh Nabi kepada para sahabatnya. Jadi 3 itu, maknanya digunakan semuanya. Dan Islam tidak bercanggah dengan ilmu pengetahuan, sama ada pengetahuan ilmu kedokteran, perubatan dan sebagainya. Itu sangat dihargai, diraikan, dan juga berkaitan dengan ilahi ini. Kita pun tidak jauh dari apa yang Allah dan Nabi ajarkan. Salah satunya adalah Al-Quran itu, kerana Al-Quran adalah dawa atau syifa penyembuhan, dawa obat. Jangan tuan-tuan jangan keliru. Jadi istilahnya adalah syifa. Oleh sebab itu tempat Imam Yusuf kita bertugas adalah namanya apa? Dar Syifa. Dar, apa dar itu? Rumah. Syifa, penyembuhan. Kalau yang satu tadi dawa ini maksudnya obat. Jadi obat yang digunakan Nabi ada 3 tadi itu. Obat tabi'i yang biasa, obat ilahi dengan campuran dawa ilahi wa dawa tabi'i. Semuanya diambil atau digunakan pakai oleh Nabi Muhammad SAW. Dan juga mana misalnya buktinya Al-Quran itu syifa lima fis sudur. Memang betul Al-Quran boleh membuat hati tenang, boleh menyembuhkan, boleh menjauhkan kita dari gangguan jin dan syaitan. Dan juga dibuktikan para sahabat dulu, ada satu cerita bahwasanya sekumpulan sahabat bermusafir ke satu tempat, satu kampung, dan mereka perlukan bantuan makanan ataupun perluan bantuan di kampung itu, tetapi mereka tak dapat bantuan. Ketua kampungnya tak bagi. Tapi tiba-tiba ketua kampungnya dipatuk ular, digigit ular, dan tidak ada yang boleh mengobati. Akhirnya ada yang mencadangkan, coba kita tanya orang-orang tu yang datang tu ke kampung kita, mungkin mereka boleh mengobati. Maka dipanggillah salah seorang sahabat untuk mengobati pemimpin kaum ini. Dia pun bukan tabib, tetapi tawakal, bismillah, dia datang dan mengobati, yaitu dengan hanya dipegang lukanya dan dibacakan bismillah serta al-fatihah, dibacakan surah al-fatihah secara penuh. Maka kemudian bekaknya hilang dan sembuh dengan izin Allah SWT. Maka
ketua kampung dan juga masyarakat di situ bergembira dan memberikan hadiah kepada sahabat ini. Hadiahnya adalah sekumpulan kambing. Sampai hadiah itu dikabarkan kepada Nabi, dan Nabi kata, asabtum, kalian betul yang kalian buat, dan jangan lupa kalau ada lebihan bagian hadiah itu bagi saya sedikit, kata Nabi. Maknanya diizinkan oleh Nabi dengan cara mereka meruqyah, mengobati dengan cara Islam, yaitu membaca Al-Fatihah. Al-Fatihah ini bukan hanya penyakit hati, bukan hanya mengusir jin dan syaitan, tetapi juga boleh menjadi obat secara fizikal dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, tanpa menafikan cara pengobatan yang lain. Kan dalam sebuah hadis, tidaklah Allah itu menurunkan penyakit kecuali Allah akan menurunkan obatnya. Jadi kita disuruh untuk mencari obat itu. Jadi berobat itu wajib, mencari pengobatan, penyembuhan itu adalah satu kewajiban. Jadi itu hebatnya Al-Fatihah. Jadi kita tak boleh main-main. Kadang-kadang bila kita misalnya diingatkan untuk membaca, mari kita baca Al-Fatihah, kita baca betul-betul. Kita kirimkan doa dan bacaan Al-Fatihah untuk yang misalnya orang yang meninggal dunia, kita bacakan betul-betul. Jangan hanya Al-Fatihah, tulis saja. Ataupun Al-Fatihah dalam kurungan dibaca, dia tak baca, tak boleh. Dia kena baca Al-Fatihah saya penuh kan. Kerana hebatnya Al-Fatihah di situ. Kalau nak jadikan obat, boleh. Kerana sahabat membuktikan Al-Fatihah boleh menjadi obat. Dan menjadikan bacaan Al-Quran ini sebagai obat, tidak ada misalnya ketentuan daripada Nabi. Misalnya baca surah ini kecuali Al-Fatihah. Al-Fatihah memang ada dalil dan contohnya, tapi yang lain tidak ada. Yang mana yang manjur, mujarab, yang mana yang berkesan, tidak diketahui. Baca semuanya. Dan ulama-ulama yang bergerak aktif di bidang pengobatan Islam ini, mereka menjadikan jampi Islam melalui Al-Quran itu menerusi pengalaman. Jadi mereka ketika misalnya mengobati seseorang yang terkena jin, ataupun untuk menenangkan seseorang, ataupun melindungi diri, atau mengobati orang yang kena rasuk dan sebagainya, mereka menggunakan ayat-ayat tertentu atau surah-surah tertentu. Banyak yang mereka gunakan, tapi kadang-kadang yang berkesan ini surah ini. Misalnya surah As-Saffat, misalnya surat Yasin, misalnya surat Al-Qiyamah. Jadi tidak ada ketentuan khas. Maka mereka mengatakan gunakan yang mengikut pengalaman. Mengikut pengalaman yang paling mujarab apa? Surah mana boleh digunakan? Kerana ulama mengatakan Al-Quran secara keseluruhannya adalah syifa. Meskipun dalam Al-Quran, dalam ayat disebut wa nunazzilu minal Quran, sebagian, sebenarnya minal Quran ini maksudnya semuanya lah. Kerana Al-Quran itu adalah syifa keseluruhannya. Jadi boleh, kalau misalnya tak pasti, baca Al-Quran. Oleh sebab itu memang betul. Kadang-kadang kan kalau kita misalnya di hospital tengah menunggu orang sakit, atau orang yang misalnya nazar dan sebagainya, ataupun khasnya orang yang tengah sakit lah, bacakan Al-Quran. Surah apa? Terulang. Yasin, baca. Surah apa misalnya Al-Fatihah banyak kali baca. Kalau buat Al-Quran, bacalah ya Al-Quran banyak-banyak. Kalau tak buat Al-Quran, baca Al-Fatihah banyak-banyak. Ataupun 3 surah yang pendek-pendek itu. Yang penting baca Al-Quran, kerana ianya adalah menenangkan, mengobati penyakit hati, dan juga mengobati penyakit fizikal juga. Ini adalah kehebatan Al-Quran. Jadi Nabi mengajarkan yang pertama adalah ini. Kita baca ketika kita mengobati, atau ketika kita ziarah ke seseorang yang tengah sakit, kita doakan. Kita pegang yang sakit itu, ataupun kita misalnya mungkin kita sambung dulu bismillah, bismillah, bismillah. As'alullahal azim rabbal arsyil azim an yashfiyaka. As'alullahal azim rabbal arsyil azim an yashfiyaka. Aku memohon, artinya
aku memohon Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung, Tuhan Arash yang Maha Agung. Arash ini singgasana, Al-Arsh, pemilik Arash yang agung, ataupun Tuhan Arash yang agung, an yashfiyaka, untuk supaya dia menyembuhkanmu. Aku mohon kepada Allah yang Maha Agung, Tuhan kepada Arash yang agung, agar menyembuhkanmu. Kita pegang dia dan kita baca itu. Anak kita misalnya, As'alullahal azim rabbal arsyil azim an yashfiyaka. As'alullahal rabbal azim, as'alullahal azim rabbal arsyil azim an yashfiyaka. 3 kali atau banyak kali pun tidak masalah. Nah, jadi ini adalah bukan mantra, kita tak nak panggil mantra, jambi-jambi Islam. As'alullahal azim rabbal arsyil azim an yashfiyaka. Kan senang, dah biasa kan kita. As'alullah azim, aku meminta kepada Allah yang Maha Agung, Rabbal arsyil azim, Tuhan Arasy yang Maha Agung, an yashfiyaka, an yashfiyaka. Kalau lelaki, kalau perempuan ki. Tapi biasanya kita sukunkan saja, kita matikan yang terakhir. As'alullahal azim Rabbal arsyil azim an yashfiyak, an yashfiyak. Cukup. Perempuan laki-laki samalah. Tapi kalau nak baca lengkap, an yashfiyaka wahai Muhammad, an yashfiyaki wahai Fatimah. Okey, bezakan. Ini kepentingan kita belajar bahasa Arab. Ka untuk kamu lelaki, ki untuk kamu perempuan. Okey. Jadi inilah yang dibaca oleh Nabi Muhammad ketika menziarahi sahabat. Dibacakan doa ini. Okey. Kemudian dah boleh hafal kan? Agaknya boleh hafal tak? Senang je, 3 potong hadis. As'alullahal azim Rabbal arsyil azim an yashfiyaka. Kita kenapa kena sebut dulu Allah Al-Azim, Rabbal arsyil azim? Itu adalah mukaddimah. Kita tak nak menjadi syafaqallah boleh, tetapi seelahnya kita sebut dulu lah Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, boleh juga Allahumma ishfihi. Ataupun kalau nak sentence ataupun perkataan yang Nabi ajarkan, inilah As'alullahal azim Rabbal arsyil azim an yashfiyaka. Baik. Okey, ini yang pertama. Yang kedua, jampi yang kedua. Ini sama juga. Ada orang sakit, kita nak bacakan dia supaya Allah beri kesembuhan. Yang kedua adalah ini yang dibaca oleh Malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad. Kan hari itu saya sebut, Nabi Muhammad itu manusia biasa, sakit, merasa terluka ketika perang, kaki, tangannya berdarah-darah. Sama dengan manusia. Karena Nabi Muhammad adalah manusia yang diutus oleh Allah, diberikan risalah kenabian. Tapi dari segi kemanusiaan dia masih sama. Maka ketika suatu hari Malaikat Jibril mendatangi Nabi, tapi Nabi macam kurang sehat. Maka ditanya oleh Malaikat Jibril, "Ya Muhammad, ishtakaita?" Wahai Muhammad, adakah kau sakit? Kata Nabi Muhammad, "Na'am." Maka Malaikat Jibril menawarkan, kalau macam tu saya boleh tak saya bacakan ruqyah supaya Allah menyembuhkan. Maka dibacakan oleh Malaikat Jibril, ini dia. Bismillahirrahmanirrahim. Kita pegang yang sakit atau pegang kepalanya, pegang mana-mana lah. Bismillahirrahmanirrahim. Min kulli syai'in yu'zi, min syarri kulli nafs aw 'ainin hasid, Allahu yashfi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah lafaz yang disebut oleh Malaikat Jibril. Bismillahirrahmanirrahim, min kulli syai'in yu'zi, min syarri kulli nafsin aw 'ainin hasid, Allahu yashfi. Bismillahirrahmanirrahim.
Kalau belum hafal, kita boleh bawa tulisan, ataupun kalau tak hafal semuanya, contohnya Ustaz, saya hanya boleh hafal yang Bismillahirrahmanirrahim, min kulli syai'in yu'dhik, Allahu yashfik, Bismillahirrahmanirrahim. Kerana senang kan dihafal. Kalau itu saja boleh. Yang penting ada perkataan. Okey, apa arti Bismillahirrahmanirrahim? Bismillah, dengan nama Allah. Arqika, arqi, aku mohon engkau disembuhkan. Arqika, ataupun aku menjampi kamu dengan cara Islam. Maksudnya dengan menyebut nama Allah, dengan pertolongan Allah, aku memohon supaya engkau diberi kesembuhan. Aku tengah mengobati kamu dengan nama Allah ini. Bismillahirrahmanirrahim, min kulli, dari apa-apa, syai'in, segala sesuatu, yu'dzika, yang menyakitimu, yang mengganggumu, yang merasukimu, yang membuat kamu sakit. Min syarri kulli nafsin, dari kejahatan segala jiwa, kejahatan jiwa-jiwa. Maksudnya ini nafsin ini dari manusia lah. Manusia mungkin manusia yang hasad, dengki, ataupun yang nak memudaratkan kita, menyakiti kita. Kita minta dilindungi. Min syarri kulli nafsin, dari kejahatan setiap jiwa, au ainin hasid, ataupun mata, ain mata, hasid yang hasad, ataupun biasanya yang tuan-puan biasa dengari, ain, penyakit ain. Ain, al-ainu haq, bahwasanya pandangan mata itu betul berlaku. Kadang-kadang kita tengok kan, tak takjub dengan sesuatu yang misalnya kawan kita baru guna. Tiba-tiba nampak misalnya kawan kita guna handphone, apa itu baru? iPhone 12, harganya RM5,000. Kita terus pandang dia dengan keadaan yang misalnya, hebatnya, mahal ni. Tiba-tiba jatuh ke atas batu, rosak. Kadang berlaku seperti itu. Oleh sebab itu, tuan-tuan sekalian, kadang-kadang ini satu amalan yang kadang kita lupa. Masyarakat kita terlupa ni amalan-amalan nabawi. Ketika kita melihat sesuatu yang mentakjubkan kita, ataupun dari kawan kita, kita nak memuji dia, jangan terus puji tuan-puan, sebut dahulu Masya Allah, Masya Allah, cantik masih kan, sebut dulu Masya Allah tu. Tapi kalau tiba-tiba, wah hebatnya motosikal awak, baru nak sampai rumah masuk longkang. Alhamdulillah. Ain, itu namanya ain. Kerana ain itu betul, katanya al-ainu haq. Dan bukan ain saja, pandangan mata saja, tapi perasaan orang yang memandang ni, kerana hasad tu. Kan kita ni sangat mudah untuk hasad dan dengki. Alhamdulillah min dzalik. Kita kena obati penyakit hati itu dengan cara sebut dulu Masya Allah atau Alhamdulillah, Masya Allah, cantik ni. Ataupun ketika ada anak kawan kita, ini yang kadang-kadang kita tak perasan. Bila ada anak kawan yang comel sikit, terus kita kata, comelnya tak boleh tuan-tuan. Amalkan cara Nabi menyebut Subhanallah, Masya Allah, pandainya Masya Allah. Kita sebut dulu zikir itu Masya Allah, ataupun Alhamdulillah sebut, tapi biasanya Masya Allah lah. Jadi kita dahului dulu dengan zikir itu, baru kita puji Masya Allah. Kereta baru ya, macam tu lah, Masya Allah, Masya Allah dulu. Jadi kita tetap, jadi bila mengobati sesuatu yang sakit, mungkin sakit dia ini mungkin sakit yang kerana ain, kerana hasad dan sebagainya, maka doa malaikat Jibril, min syarri kulli nafsin aw ainin hasid, atau al-ain yang hasad dengki, Allahu yashfik, mudah-mudahan Allah menyembuhkanmu.
Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah aku meruqyahmu. Jadi ini tuan-puan boleh misalnya praktikan ketika anak sakit, demam dan sebagainya. Di samping kita memberi obat yang daripada doktor, daripada farmasi, kita baca itu Bismillahirrahmanirrahim, min kulli syai'in yu'dhi, min kulli syarri nafsin aw 'ainin hasid, Allahu yashfi, Bismillahirrahmanirrahim. Ataupun kita bacakan ayat kursi dan juga bacakan 3 surah yang pendek itu. Ini untuk melindungi dia. Kita gunakan cara Nabi berubat tadi. 3 sekali kita pakai. Dawa ilahi, ubatan secara kalam ilahi, ruqyah. Dawa tabi'i, ubat secara tabi'i atau natural. Okey. Kita bagi laluan dulu untuk azan. Baik, tuan-tuan sekalian yang dirahmati Allah, kita cuba sambung sedikit lagi. Jadi yang kedua ini adalah yang diajarkan oleh Malaikat Jibril dan dibacakan oleh Malaikat Jibril sendiri, dan kita boleh tiru dia. Kita boleh tiru. Jadi ini kita sebagai orang yang mengobati atau orang yang menjampi. Jadi sebenarnya kalau kita amalkan sendiri,
kita tak perlu panggil orang untuk menjampi. Kita boleh. Sebenarnya memanggil orang untuk menjampi kita boleh. Tapi kalau kita dah tahu, misalnya anak kita ataupun diri kita juga yang sakit, kita boleh jampi diri kita sendiri. Oleh sebab itu ruqyah itu biasanya orang yang kena rasuk jin atau takut, kadang-kadang diganggu oleh makhluk halus ke jin dan sebagainya, sebenarnya boleh meruqyah sendiri dengan cara membaca ayat-ayat tertentu ataupun dia buat sendiri, baca Al-Fatihah, baca ayat kursi, 3 surah yang pendek itu. Misalnya kita bacakan di air, kemudian kita gunakan air itu untuk mandi, boleh sendiri kalau kita tahu. Jadi ini adalah cara-caranya. Jadi yang kedua tadi, Bismillahirrahmanirrahim, min kulli syai'in yu'dhik, min syarri kulli nafsin aw 'ainin hasid, Allahu yashfi. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau hanya hafal Bismillahirrahmanirrahim itu je lah, ulang-ulang. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah dengan izin Allah, Allah akan kurangkan atau Allah akan hilangkan penyakit itu. Yang ketiga, ini kalau kita yang merasa diganggu ataupun kita nak supaya kita dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari segala gangguan, atau kita merasa sakit, mana-mana yang kita rasa sakit, misalnya kita dah makan obat tetapi masih lagi sakit juga, kita cuba amalkan ini. Bismillah, kita pegang, misalnya kalau perut, kaki dan sebagainya kan rasa sakit lah. Ini tanpa kita meninggalkan ikhtiar tadi. Kita dah buat dah obat tu, kita dah ambil obat itu. Jadi kadang-kadang kan masih perlukan masa dan sebagainya. Jangan berputus asa, sentiasa mencari obat, tetapi jangan lupakan pengobatan yang secara Islami ini yang diajarkan oleh Nabi dan diamalkan oleh para sahabatnya. Kita baca Bismillah 3 kali. Bismillah, Bismillah, Bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Bismillah, Bismillah, Bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Min syarri ma ajidu wa uhadir. A'udzu, aku berlindung, bi'izzatillah, dengan kemuliaan Allah, kekuasaan, kehebatan Allah. Izzah itu kehebatan, kekuasaan, kemuliaan. Dengan ini namanya macam apa? Wasilah, ataupun kita gunakan nama Allah bi'izzatillah, dengan kuasa, dengan kemuliaan, dengan kehebatan Allah SWT. A'udzu, aku berlindung, wa biqudratihi, wa qudratihi, dan kekuasaan Allah. Jadi aku berlindung dengan kemuliaan Allah dan kekuasaannya, min syarri, dari kejahatan, ma ajidu, yang aku jumpai, wa uhadhiru, dan aku waspada. Ini sesuai ketika misalnya kita berada di tempat yang baru. Ketika misalnya tengah bercuti, masuk ke apa biasanya, chalet ke hotel ke apa, bacalah dengan zikir yang dulu kita pernah sebut, zikir pagi dan petang. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul 'alim. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Ya, jadi kita baca itu. Kalau untuk orang, kita baca tadi itu Bismillahirrahmanirrahim, min kulli syai'in yu'dhik, min kulli syarri nafsin aw 'ainin hasid, Allahu yashfi. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ini adalah yang diajarkan. Sebenarnya ada beberapa hadis lagi, tetapi ini yang sahih dan yang paling banyak digunakan, kerana yang lain-lain mungkin hadisnya misalnya dhaif dan sebagainya. Tetapi yang ini memang confirm hadis-hadis sahih yang disebutkan oleh ulama-ulama dan sahabat mengamalkannya. Jadi di samping bacaan-bacaan
dari Quran tadi ditambah dengan bacaan-bacaan ini dengan yang lain-lain lah. Jadi biasanya kalau kita dah amalkan sebelum ini surah-surah tertentu atau zikir-zikir tertentu, tetap amalkan itu, tambahkan dengan doa-doa yang 3 ini, insya-Allah. Tapi semua itu kerana ianya adalah hanya usaha kita, dan kita yakin bahawasanya segala apa yang menimpa kita itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita pun kena minta lah dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyembuhkan atau untuk melindungi kita dari segalanya. Kerana kita yakin seyakin-yakinnya segala sesuatu yang menimpa, yang berlaku itu adalah atas kuasa Allah. Dalam sebuah hadis dikatakan bahwasanya sekiranya manusia seluruh bumi ini berkumpul untuk memudaratkan kamu, tetapi bila Allah tak mengizinkan, tak mungkin kamu akan mendapat kemudaratan. Sama juga kalau seluruh manusia ini berkumpul untuk memberikan kamu manfaat, tapi Allah tak izinkan, maka tidak akan berlaku itu. Jadi maknanya segala sesuatu itu berlaku kerana kuasa, takdir dan kehendak Allah SWT. Maka kita iringi, kita tambahkan pengobatan kita yang biasa itu, pergi ke doktor, minum ubat dan sebagainya, dengan pengobatan atau zikir-zikir yang Islami ini, khasnya yang daripada Al-Quran. Kerana Al-Quran adalah syifa, Al-Quran adalah penyembuh. Itu kita yakin. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kata Allah, dan aku turunkan dari Al-Quran itu penyembuh dan rahmat untuk orang-orang yang beriman. Syaratnya adalah beri kita iman. Kalau kita hanya setakat misalnya tak yakin dengan apa yang kita baca, kita tak yakin seyakin-yakinnya berkaitan dengan Al-Quran, Sunnah, ataupun misalnya orang yang bukan beriman, Quran tidak menjadi syifa dan rahmat. Tapi untuk kita yang beriman, biiznillah, dengan izin Allah, Quran akan menjadi penyembuh. Itu adalah keyakinan kita, kerana itu adalah yang Allah sebut di dalam Al-Quran. Jadi mungkin ini yang boleh dikongsikan berkaitan dengan makna-maknanya kita tadi dah sebut, kan? Boleh dirujuk kepada nota yang diberi. Al-Bas atau Al-Bas itu keburukan, mudhibul bas, yang menghilangkan keburukan. Ishfi, ini ishfi. Contohnya, kalau kita mohon Allah untuk menyembuhkan diriku, kita berdoa misalnya, ya Allah, tolong sembuhkanlah aku ya Allah, dengan bahasa Melayu, tetapi tambahkan Allahumma ishfini, Allahumma ishfini, ishfi, sembuhkanlah aku. Kan kalau kita mohon, ya Allah sembuhkanlah aku, bahasa Melayu, kita tambahkan dengan ada lafzul jalalah. Kita nak ambil berkat dengan lafzul jalalah itu. Allahumma ishfini, Allahumma ishfini. Ishfini maksudnya sembuhkanlah aku. Asy-Syafi, Allah Asy-Syafi. Atau boleh kita sebut misalnya, ya Allah ya Syafi, Allahumma Asy-Syafi ishfini, Allahumma anta Syafi ishfini. Itu mengandungi zikir-zikir yang luar biasa, kerana kita sebut perkataan Allah dengan Asy-Syafi itu. Syifa, penyembuhan atau kesembuhan, atau kesembuhan. Ala yughadir, tidak meninggalkan. Saqama, penyakit tadi. As'alu, aku memohon atau meminta, dari perkataan soalan. Al-arsyu, arash. An yashfiyaka, untuk menyembuhkanmu. Tadi itu arqib, bismillahi arqib, aku meruqyah kamu, aku meruqyah kamu. Yu'dhi, yang menyakitkan kamu. Bi'izzatillah ma'ajidu wa uhadir, yang aku dapati dan aku waspada. Maksudnya aku takut untuk berlaku ya Allah, maka lindungi aku. Seperti itu. Ini perkataan pinjaman dalam bahasa Arab. Soal dari kata sa'ala yas'alu, bahasa Melayunya soalan, diambil daripada perkataan sa'ala yas'alu, soal. Arash sama. Ruqyah dengan menggunakan qaf, ruqyah. Kemudian hasad, hasadun, dengan qudrah, kekuasaan. Dalam bahasa Melayunya
diambil, dipinjam dengan perkataan kudrat, kekuatan. Saya tak ada kudrat, tapi itu diambil dari bahasa Arab, kudrah atau kudurat. Okey. Baik, itu saya yang boleh disampaikan, dikongsikan pada malam hari ini. Mudah-mudahan ada kebaikannya dan manfaatnya. Sama-sama kita amalkan apa yang baik itu daripada Allah SWT, dan apa yang sebaliknya itu daripada diri kita sendiri. Kita mohon ampun, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita semuanya. Kita akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la ma yatba'una syaqiyya wa la matruda wa la mahruma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.